Haino ilam sugu khapang ni ta kokte bukok sung norong no baithong 24 channel o haya ke norok nungoi mangkhana sakago plastic rogoi aboni sakago bolojak abo ongkha mandai ni aming goran ni mangpili norok nungoi mangkhana hakor bisingo nok tangoi tongjago sini khapang ni ta kokte bukok sung hakor bisingo nok tangoi tongjago sini Tripura sarok norok nungoi kha khamya da khapang ni ta kokte bukok sung nungoi nai di norok abo haike na hakor bisin nok tangoi tongjago nungoi ni mokol ni mukti yoro khapang ni ta kokte bukok sung taisung abo hai mangpili chini jora se abo haike nungoi tongkhaike norok ni jora lalo bhayong nai khapang ni ta kokte bukok sung সরকার ফাইও থাঙ্গো নক খংসাবতে রমালিয়া খাপাংনি তা kokte bukok sung nai di nok o mangpili no haya ke ba sung video no upload khaini saitung nai khapangni ta kokte bukok sung